आंबो तंनानै निखुरिबो मालाय फैथों Hello everyone, dinini recipe bahai engkha nara comment khlai sadi tai like share subscribe khlainani tapok di te kaisa kok hingke dinini je ang recipe share khaya o recipe o chaya su kera tongke please nara kano nakar jadi anggo saisung na video khlainani engkai saisung na recipe khlaimani bo kisa problem rok engkha haipa no je mansak ang try khlaikya te narok na belai ke hambai ani video nai tongmani bagai engkai dinini vlog bot please nara hamke naidi payasak abang kia lunch ni bagai ko wakpa hamba ja khai tong simple kuno masala add khaya jagabo just piyaz ke tai kasing masala tai shom amsek no te kuno add khaya ko hingke ang tabuk mai jana nai tongo hingke iko ang nok sanani pogi thangka pogi tongo last to green chili ririkha koyekta ke obong kangke gudok lubia tei angko muitu bubar tei bantari ui gudok belakhen thogo gudok ke ko bo khamiya ni mui ke mai tini nam sing na simple mui sikri tei mai sa kana mai sa bai norok mai malai nei. Hello everyone, this is me Addition Debroma. Welcome back to my YouTube channel. Hai no hai lam subscribe norok no ani YouTube channel lo. Hingke ang tabuk no diboni mai chai pai drop. Phungni to sai ang hingke diboni mai chawi. Norok bai sa hai no hai malai ni phai fikya. Hingke ang norok no tini kaisa recipe share khainai or recipe no norok jaja kana hne kha khayo. Hingke norok pulen hote pai thak jora nai tongdi. Hingke ang norok no thasing samani je tini ang norok no kaisa recipe share khaina hanai hingke abo recipe no share khaine ang tabuk sanai sosa mokhi bahai ke song obona ang tini phunuk nai hingke baksa to hinma no tamon nang sosa mang da sai tong hanai hingke sosa mang no sai tong wa ko ke tak to sosa ni season ba hingke mia to ang sosa mo sosa namsa o mo so hingke tini ke mokhi song nai hingke norok nai tong ni ang bahai ke song tei norok comment khai sadi norok bahai ke song iko omo hai sosa kumunni mokhi song phunuk nei ang kini norok no oboto song ya oboto yong song ni se hingke pai jak tongo bazani pai tuma tongo sosa omo hai no kumun monslai te kisa toro hingke phunuk nai te sab sawani sosa favorite sade sosa mokhi ani kai to belai no sosa mokhi ni favorite ang belai khen thokjago hingke norok comment khai sadi sob sosa mokhi thokjak kete bahai ke song norok bonong recipe ano share khaimano ani chaya tong khangke taw nai tongdi hingke tabuk ang kisa lamao nongkhor naigena sarik bo salkasang kha hingke sarik salkasang kisa evening walk khai naigena emne evening walk rok kisa khaina nango himna rok tango ang khai to hisi himja ga salad hingke logi rok kari ba hingke haipano saisung pana himi naigena tabuk hingke norok nai tongdi ang norok phunok nai ani phunok shari jora shalha ma jora gana no hingke ang tabuk nogo thang tongo nogo thang sinai pati bo kisa wawi tongkha ke nogo thang sinai hingke ang nogo sok paikya evening walk khai hingke tabuk ang sosa mokhi song na bagi ready khainai norok nai tongdi hingke sosa tiklaigra na iko sosa kotoma iko tabuk ke sosa mokhi song na bagi ready khlai tongkha hingke sosa thaisa nakha narkara tespata mosok gothang som te chini sotui tei pasporon no jotoni sai motom rinai mokhiyo hingke hingke chini ke baksa to gotui chao baksa to tikisa mane asuk baksa gotui chai rok hingke kisa kom khai borima no janjani je musungmani hingke pasporon ke kisa rimani chao bisiri khangka khawi thango hingke chini bo norok baksa gotui komsa nai hingke kom kharima no hingke som to jesa nai namasuk
Gai mo sobo kisa yok sana mo sungke yok rima no. Hai pa no mukhi ba thanda ke no thogo asag yok rina nangya. Ke norok nai tong di. Iko tabuk sosa rai paikha. Abo o je buti kri ja busle khib ya mane narak nai ja. Busle bai o buti no shaki wi na ta je butei a buti ri khang ka se sosa mukhi yo jotan sai motom. Khoja. Ke khin chao ta. Nok lama, ini ke nok lam. Ya bo. Ta bo bahan-bahan no semi khurui nya hanai ja. Iko ro bus lekep tong khu. Iko bahage purok na di. Obo je sing shindai pai cha ma kri ja, o shindai bokhong bai rogo. Ingka sami stroke bai hingke kunu somoy sami stroke bai sami snorong rok nga choi phan thang man ho. Ingke o bai ke mane rok thobota. Kam tiket rok na ya bo. Ingke ang tabuk karai top tiket, dai karai tung khap. Isa tung kum, kita berapa? Mau soal naik. Ini taruh dalam tepatah kong dengan kalau hai atau dengan terus terus ini. Terus dengan kong lepas ikat. Ini kalau hai apa di sini? Ini kalau saya ikat, soal tempat sekarang berapa? Seperti ini. Karena kalau ini ini kita ngomongin kalau bisa ngomong boleh, tapi ini negara itu boleh sini boleh. Ini orang yang juga saya. Kami soal sama ke bahai motom-motom hai toka. Sosa to ekdom motom. Mekhini bisingo jotoni motom kangkanya sosa. Ke us sosa ni je beti nyarak mani a beti nyo renai tikisa monggrap thung tikisa moji khangkai abono renai ke kesa sini rok narkra rok kesa rikinai ke som rok janai nai ke mon khangke phunok nai iko obo renai obono tui bai mix khai rinai bislei no toriya obo sete bo jotoni sai sosa mkhina thok rinai obo ekdom motom mungi tong bahai ngete khaisu ngo sosa kara ni ba sosa mungkhai no mukhi songmano ako gya sosa no kisa kara khlaina nango kara angkang kaise khaisu kaise thogo mukhi ingka obo angkang kai ko mairong kisa somjak last to tiklaina puro obono kura khai rinai iko obongka bastenga sengnogo khlaimani bastenga obo wak bahan rok bai tok bahan rok bai songsa khai belekhen thogo ingke obo 2x stroke hai khana ingke size simang khobono jeng wahan bai obono bastenga no wak bahan bai mono songpuru recipe phunuk nai norok nai tongni ani blog no joyawi ingke ko ani sotama kisomoni kutu dokha ingke tikhoina saka ojaga wa mari burai nai kas waga ang mari jomjak ingke kan khaya ko ingke chini rok somrok bahin kha desa tikhoina saka des khain Jadi nak nak mereka angkat angkat naik, bahan sosok sosok kan, nak naik. Ini bahan sosok sosok bahan lagi, angkat angkat. Awal mereka, lepas awal mereka, jauh mereka, jangan, dorong, jauh mereka, nak naik. Ini kita sangat sosok sosok nak kita, dari kalau jangan sosok kita, kalau mau dorong, angkat, nak naik angkat. Ini ko, ani recipe already, angkat baik ya, angkat tabuk ang, test kain ini coba thoka. Belakan thoka, jodoh nak thikin kah, som tajini, tema hoi tem. Som hoi te ingke nar krabo ingke norok please or recipe no chajake like share te comment khlaina ta pokti te share khai di